voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu Joseph Zaihmingthanga an Perhkhuang Tingtang ti hla sakha Perhdan kan en don ni a hla hi standard key chu C sharp ania ma se ol samjok nan sin karon soi don ni chuan aniama G kan hmanga asanga F minor a A minor chuan E hi kan hmang bokang chord progression hi pahnih kan nei nga masa chuan C G F A minor second a chuan C G A minor hei hemi chord progression pahnih hi voi ni kan repeat ang chu versa kan hmanga chuan kan strum dan tur hi down up kan hmangang down up hemi hi chord khada voi ni zela kalang first verse ka sachinanga tina kal doni thin laya icham ren Perhkhuang ching chang rimoy ikianga om hika ning thei lo kami kha chord progression ngai kha ngai bukina kol le nga tin kal le shing mi lem zong te pon ikianga leng ve hi ning thei reng hian ka ring big name le hana kal doni chuan a chorus a lutanga chorus a hian chord progression hi pathum kan nei nga chumi chu masabera chuan C G F A minor second a chuan C G F E third a chuan A minor le G kan nei ang chuan first progression chu tinakal don ni ka Perhkhuang Zaihmingthanga ka limna le lom na ber hana kalanga chuan second progression a kal lenga om khohar sui lung le min nem tu ini ta I a hianin down up kha voi thume mo voi level kan ti don ni ini chuan a topa hianin fourth progression a hian A minor le G hi voi li kan repeat ang Perhkhuang Tingtang Zaihmingthanga Shui rimo atop voi li na khan A minor kan topang G kan balut ve to lawang a verse kan sanon le chinang thin laya icham re Perhkhuang ching chang rimoy ikianga om hika ning thei lo ngai bukin a kwal leng chord progression kha shing mi leng zong te pon ikianga len vel hi ning thei reng hian ka ring big name le chorus first progression a lutanga ka Perhkhuang Zaihmingthanga ka limna le lom na ber second a om khohar sui lung le min nem tu ini Perhkhuang Tingtang Shui rimo A minor kan topang ole khati jong kha tun tuma guitar lesson kan zir thei chuni se heke video try tia hlawkpui na lo nei ni chuan khongai mi lo like mi lo subscribe be don nia guitar lesson le taka kanin mula cheu don nia